Mwatsuka bwanji amalawa zanga kwina kulikonse mmene muli. Ja. Timafuna tikambe ichi. Kwanza athu amene akulamula boma pano. Anthu ndi mukuwamanga. Komatu ndifuna ndikuwuzeni ichi. Amalawi alibenso interest ya anthu amene mukuwamanga. Alibe. Ndipo akungozitenga ngati kuti basi nditizi mene ndithu zimakhalira kale ma secondary school anthu amangotizana osati zinthu za serious. Chifukwa chani tikunena izi? Amalawi akumatha kuziona kuti anthu ali ndi milandu yomwe anapalamula. Mwachisanzo anyamata azikwanje milandu ya serious yozunza anthu mdziko muno, koma anangogwidwagwidwa basi kukangozungulira umene kuchako ka 2 weeks 1 week wamasula. Ndende zathu za dziko linolo zazaza ndi anthu kuti katenge 3/4 ya anthu amene adzaza ndende muno kukayang'ana milandu yawo sikufanana ndi anthu amene apalamula zinthu zikuluzikulu mdziko muno, anthu amene asongoneza chuma cha dziko lino, anthu amene apha anzawo, kupha anthu ofunika amene ndithu amasogoleranso dziko lino. Koma anthuwo ali pa mtendere. Tiyeni mukawatenga basi 2 to 3 days umva bail out, kothera kwa mulanduso osatani kuti osadziwika. Zomwe zikungodziwikiratu kuti palibe olomwe atatero mukumanga anthuwo, palibe anthu chidwi cha Amalawi sikuchikuyang'anakonso kumeneko. Chifukwa Amalawi ali ndi yankho lokhazikika kuna kuti mukamanga anthuwo amatulusidwa. Andikothera kwa milandu yake simataniso kuti sizimadziwika. Zimenezozo Amalawi sangakuyamikire nazoni. Olomwe akhala osamanga anthu Amalawiso basi azingoziwa kuti wandale ni mmene amapangira zinthu zake. Apo nditi zikuzani musakunyengererani. Andale amatetezana. Chifukwa ngati mumakhala ndi interest yowamanga anthu mumakhala kuti mwafufuza kunena kuti anthu anapalamula chani, kuti anapalamula milandu. Nimaona ngatiso tiyuze polisi yathu isamamangire munthu kutumikira chipani. Fa mitu yake sikumatani kuti fa zimangooneka ngati kuti basi achipani amangolumata atapita mukamange wakuti. Chifukwa chona kuti mwina mwache palibe maombo nokwanira amapezeka kuti anthu aja kutani kuti mwina akusiyidwa. Kapena chifukwa chona kuti basi mwangobwera ndi nkhani ya tizi kuti mmangofuta kuntiza nzanuchi. 2 to 3 days atuluka bail. Nde dziko la Malawi si skulu yoti muthu mapangirana apo matizi. Amalawi afuna zinthu za serious. Ine ndikaona kuti munthu andala amene anamangidwa pano kakhala ndithu kuseva sentence sakwana ngapo. Mwina mwake amene ndikutha kumkumbukira bwinobwino ndi ndani kuti ndi Uladi Musa. Thamwe ankapanga iweyo mojeni ma passport ache mankanapereka kwa anthu anamangidwa mwa serious. Koma pali anthu amene apalamula milandu ikuluikulu kuposaso ya Uladi Musa ichi. Koma basi kumangotetezana. Ndefe sitingabwere pano maombera mmanja kumana kuti akumanga anthu pomwe mitu yache yomangira anthuyo komukothera nkhani sikukutani kuti sikukudziwika.
ntchito yabwino mukumayiyamba mwina tikuze na Malawi akumaona kuti ntchito yabwino mumayiyamba kumaombera m'manja koma komalizira kwa ntchitoyo sikumaziwika. Chifukwa tikunena pano pakuti kulino polisiyo izimanga anthu mogwisa ntchito mphamvu zake. Chifukwa zikumaoneka ngati kumanga uko kumakhala kuti ali kuseli kwa anthu andale. Chifukwa ikanakhala kuti polisiyo imagwira ntchito payokha bwezi milanduyo munthu pamene wangopalamula mlandu kummanga pompopompo olokali muchipani choti chipanicho chikulamula amangidwe pompopompo fwe munthu wapalamula mlandu koma tumayamba madikira onena kuti ayi adzachokeka mboma za amange kusati polisiyo sikumagwira ntchito payokha. Palibe ukadaulo wina uliwonse pamenepo. Chifukwa mmadikira kaye kuti anthu ena achoke mboma mwamange kwamanga kwache sikuona kuti ena aso achita kutumana kuti akamanga nache uji. Chifukwa milandu achisikuoneka. Sirunena umangida kwa anthu ndikolakwika chifukwa ngati munthu wapalamula lili kupalamula kuona kuti munthu ya wapalamula mlandu kummanga milandu izirani kuti izitha. Mundende munomo ndende zathu nzozaza kwambiri dziko linolo kodi amaoneredwa ndi amenewo chifukwa abankhuku kapena chifukwa angopalamula milandu yomwe ili out of ndale. Ndiye inuyo amene mukamapalamula milandu muli mboma mukuyendesa dzikoni muzikhala namutetezana basi mangokhala dakatizi basi ngomanga na 3 to 4 days warusidwa munthu pa belo kothera milandu osatani sokoti osaziwika. Ndi Amalawi zimene zosakuzisekerera olo kumangidwa kwa anthu awa Amalawi akungoyang'ana kuti 2 to 3 days aonaso anthu aja kutuluka andikothera nkhani sikutani koti sikuziwika. Ndiye isibeta kuli bwino kuzisiya zimenezo tizipanga zinthu zina zokuti zathandiza Amalawi. Fwe kumanga munthu kuona kuti mwamanga anthu andikothera kwache kankhani sikukuziwika suti chilipo chomwe angapindule pa Malawi. Anthu amakhala kuti aononga misonkho ya Malawi kapena kuti kumatumikira mapita amene jako majaji aja akulandira Malawi sawo kapena so magalimoto aja mukuthira mafuta 2 to 3 days munthu ja mukunsiya kupitiriza so kuononga so yoje ni misonkho ya Malawi omwe. Komunguziwa kuti nkhani yosumuyirani kuti sumuyimaliza basi zithera palipo kuti paka naso azapezeka kuti so naoso ka mpata akazapeza kutsogoloko alowaso mboma basi naoso atembenukeso akumangeni akutizetizeni Malawi pamenepo akuvutika. Ayi abonelera nkulepo kuti kuzimene zotsikuti Amalawi akuzisekerera. Amalawi asakuzisekerera kuona ngati kuti kumanga kwanu nkopanda chani kuti nkopanda ntchito. Palibe chomwenso Malawi akupindulapo pamenepo. Namanga anyamatazi kwanje anatulusidwa kothera milandu tiyona ilizi imene chamoti anthu azikagwira masentesi uko. Ndiye chifukwa mukaona china keni sonda akubwera potani kuti akubwera poyera kumanena kuti ya limangeni manga nneki yonse. Wewe chaka akuziwa kuti akamangidwa atani kuti atulusidwa pa belo chifukwa kulankhula motumbwa. Amaona kuti basi Malawi kunoko kumangana kwache ndikuliko kuti kwa anthu andali ndikumene kokhala ngati anthu akutizana. Ayi tikuuzeni mwamanga munthu khalani serious chifukwa amakhala kuti Amalawi amaso ali pamenepo kuti munthu yakuti anaononga munthu yakuti anaphwanya lamulo amakhala kuyang'ana pamenepo ndiye 2 3 days apeze kuti munthu amasulidwa awamasulidwa omweyo siti kukana anthu amapasidwa belo koma nanga milanduyo imakhala ikupitirira. Ayi